tŷ cyffredin ddim yn cwrdd ag anghenion bywyd modern rhagor. Hey, beth am sŵnin, guys? Hi! Ac mae wastod un ystafell na sy'n fwy o boen i ni. O'n i ddim yn gwybod oedd carpet fan hyn. Y wetsuit, y snowboard. A gyda ffrysiau tai mor uchel, mae'n rhaid i ni addasu a gwella ein gofod. Da iawn! Mae hyn yn cwympo lawr drwy'r amser. Sorry! Mae diffyg amser, Rydyn ni gyd mor brysur. diffyg arian a diffyg gweledigaeth yn gwneud hyn yn anodd. Mae beth sy'n ei fi dimlo'n dris. Mae fe jyst yn ddiflas. Ac yn aml ni'n rhy agos at y broblem i allu gweld yn glir. Wyt ti'n meddwl what it could to ti nawr? Ond fi wedi dysgu, trwy wrando ar y problemau, Licen ni bod falle llai o bethau mewn mae. derbyn arbenigedd dylunwyr talentog, Cael ei disgifio fan hyn. a meddwl bach yn wahanol am sut ni'n defnyddio ble ni'n byw, yna gallwn ni droi'r tai yma nôl yn gartrefi. A sa'n was o wynt, fi just yn fishy. Felly dewch i ni Taclo'r Tŷ. Sy'n gired y ti? A dwi'n yr un lle. Ni ar y ffordd i Ferthyr. Porth Banabycheiniog wrth gwrs. Blynydde yn ôl oedd yn cael ei adnabod fel the Iron Capital of the World. Dyddiau yma mae pobl yn dod i fyw yma achos bod chi llai na awr o Gaerdydd, chi'n cael lot am eich arian yma, chi ar drod mynyddoedd a golygfeydd ysblenydd, mae lot o adaraethau ar agored yma. Ond heddi dwi wedi dod yma i gwrdd â teulu. Andrea, y fam, Gwyn, y tad, a Carys, i merch nhw. Yn ôl pob sôn, dwi wedi tŷ nhw ddim yn gweithio un o'r agor, felly ni ma i rando ar y broblem a trial gwella pethau. Helo! Ie, sy'n i ti? Diolch. Neis i ma ti wneud. Diolch am cael ein eich ti cheddi. Welcome to the madhouse. I love mad houses. We're good. Andrea dwi'n nyrs yn Caerdydd. Fy enw yw Carys, dwi'n 25 mlwydd oed. Dwi'n chwarae rygbi fel flanca. A dyn ni jyst yn brysur iawn, really. Fi ddim yn credu bod ti yn gweithio, achos mae cymaint o peth yn mob man. Mae Carys yn wastad yn rhoi stwri fi am hod y pethau. Os mae rhywun yn rhoi rhywbeth fi, fi'n sort of treasure o atgofion. Ie, mae'n dod i'r pwynt ble mae fwy o trinkets yn y haws fel hyn. Na ti. Mae nhw'n pob man, literally pob man. Fi'n credu bod rhaid i ni sortio mas pethau a cael storage gwell. Cael rhywle yn y tŷ yn mwy suitable i fy ADHD, bydd hynna'n really dda i fi. Mae gymaint o sŵn yn fy ymenydd a dod mewn i'r drws and it's just like, wow. Dwi'n credu hefyd, roedd yn rili anodd i fi pan roedd mam yn sal efo cancer a pethau. Oedd gen i cancer o fron, so oedd rhaid fi wneud 6 mis o chemo, a ni wedi colli gyd o'n ngwat a pethau felly. Pan maethon ni cael y wig i ffito, a roedd hwnna yn the reality setting. O'n i jyst yn becso am beth oedd yn mynd i digwydd i'r teulu os nag o'n i'n dod dros y fe, really. Ond dim ond nawr dwi'n dod nôl yn haini, really. So mae rhaid ni sort of cael gafel ar popeth a troi dy ti o gwmpas. Angen fath o interior designer fi'n credu ca. Pwy sy'n byw yn y tŷ? Fi, Carys, Gwyn a Pedwar o Cwn. A ti di symud nôl mewn, Carys? Ie, nes i brysio symud mas pan oedd fi'n tua 19, a roedd fi'n meddwl roedd fi'n barod. Nes i trio rentio ar ben fy hun. It was just impossible i safio lan yn byw mewn cartref rent. Ie, a ti ddim ar ben dy hunan di fan'na, achos fi'n credu mae hwnna'n broblem. Ie, Mae bobl ifanc. Oh my gosh, mae fe'n crazy yn diwe pan mor ddrud yw e. Ie. Right, dangoswch i fi le chi'n ymlacio. O, reit, oce. Please. O, mae hwn yn lyflu. So fan hyn chi'n ymlacio, ie? Wel, ie, ond really, dim lot o lle i ffitio pobl mewn. Mae rhaid fi really clirio lot o bethau mas.
Cael mwy o le. Ti'n gweud bod ti eisiau cael gwared pethau? Surely not the Highland cowage that I can see everywhere yn yr ystafell. Mae'r Highland cows yn pob man. Mae 4 flan fanna. Mae llun tu ôl I ni, a mae 2 fanna. Fi'n gwybod bod rhaid fi sort of... Sacrifice the Highland cows. Roedd arfer bod cushion covers, throws, Highland cows. Mae ganddyn ni attic a cellar. Voila, you have like... All that space. All that space for the Highland cows. Mae ADHD yn o ti, os e? So fel mae hwnna wedyn yn amharu ar amser chi fel teulu? Mae lot yn mynd ymlaen, like, mae'n gallu bod yn challenge. So, ar y funud, dwi'n mynd lan star efo fy cwn fi a just yn aros yn ystafell gwely. Mae ddim yn ffe, ond pan mae popeth yn mynd ymlaen, dwi'n get a little bit overstimulated. A ti'n bach yn stressed? Yeah, dwi'n dod yn like irritable. Ond mae'n anodd yn y foment I kind of cadw lid arno fe. A beth sy'n anodd wedyn, I guess, yw ti moyn bod gyda pawb arall, ond ti moyn tywyn bach o'r llonyddwch meddwl na. A ti moyn iddi fod gyda pawb arall, ond ti ddim yn moyn iddi fynd yn stress. Na'r challenge, really. O, mae'r cwn nôl, dyn nhw? O, Conw, hello! Hi, Gwen! Hei, chi! A dy gwn di yw'r ein, Ie, Milo ydy'r un hyn a fi un llall. O, maen nhw'n gorgeous. OK, lesh. Wel, chi ddangos I fi de stafell chi moyn neud rhywbeth gyda. OK, let's go. Gyda Carys nôl yn y cartref teuluol ac yn delio gyda ADHD, mae Andrea newyddus I Carys gael stafell sydd wedi dylunio yn bennaf iddi hi. So maen nhw'n stafell da o ran seis. A beth yn cael ei ddefnyddio fel ar hyn o bryd? Stafell bita? Ie, stafell bita. Storage room. Ie. Cofio tro diwethaf. Ie, ni wedi cael pryd o fwyd. Gyda cwbl o wythnos yn ôl o fe. Mi'n sydd yn ôl o falle. Mae hwn yn swnio familiar. Mother-daughter disagreement. So beth I ti moyn mas o'r stafell yma? Just rhywle bydd yn... Cyfforddus. Ie, cyfforddus I fi a rhywle dwi'n gallu dod ar fy ffrindiau a fy partner. Bydd e'n rhoi rhywle I fi dod yn y tŷ sydd ddim yn stafell gwely. Rwy'n gallu galw'n llyd I hun. Ie. A mae fe'n cyfnod newid o bywyd chi nawr, ydw e? So mae ti wedi symud nôl mewn. So mae'r tŷ falle ddim yn gweithio I chi fel mae fe ar hyn o bryd, ond mae fe'n easy fix. O, gobeithio. Pan mae plentyn yn symud nôl mewn i'r tŷ ar ôl bod off am gyfnod, mae hwnna'n gallu bod yn anodd I bawb, i'r plentyn sy'n symud nôl mewn, a'i rhieni hefyd. A fi'n credu mai dyna beth yw yn her ni gyda'r prosiect yma, yw creu gofod sy'n plesio pawb a sy'n cadw pawb yn hapus. Yn helpu I drawsnewid yr hen stafell bita yma mewn I ofod ymlacio I Carys a'r teulu, mae'r dylunnydd mewnol Dyfed Price. A fydd angen defnyddio I brofiad o weithio ar 2 tref modern Llundain I adnewyddu'r ystafell blinedig yma. So, first impressions? Mae'n teimlo bod yn cryn crampt chydig bach. Y scale sy'n wrong, dim necessary pethau sydd yma. Bod y cyparthau falle chydig bach yn fawr, bod y bwrdd falle chydig bach yn fawr i'r lle. Mae'r stafell neis, mae'r space I hun yn dda. So, gwed ti, Carys, wrth Dyfed, beth ti moyn mas o'r stafell yma? Rhywle sydd yn tipyn bach yn wahanol I gweddill y tŷ. Rhywle gyda llai yn mynd ymlaen, tipyn bach mwy minimalistic. So be yn y stafell yma sydd yn creu problemau I ADHD ti? Mae lot o gwahanol fathau o lliwiau a ornament gwahanol. Mae'n just y llawer yn mynd ymlaen. Os da ti syniad, Dyfed? Syniad yn dy ben? Oes yn ymhen, mae'n gwneud syniad. Dwi'n meddwl sy'n dda cael gwared o'r lle tan, achos bod o'n fawr i'r stafell. Os ys da dwll dal tu ôl I fan hyn, Mae'n adwll. a bod ni'n gallu pwysio hwnna mewn, a wedyn bod y teledu mynd i'ch ben efo. Mae hwnna wedyn jyst yn golygu bod y stafell yn dechrau fanna, hytrach na dechrau fan hyn. A jyst neud siŵr bod y proportions y dodrefn yn ffitio'r stafell. A bod yna ddigon o le o leia 3 os yna 4 o bobl eistedd yma, yn cyfforddus. A'r cwn. A'r cwn. Fi'n excited I ti nawr, Ca? A fi. Jen, really excited. Gwenu, fi'n gwenu. Wrth I Dyfed ddod I nabod yr ystafell yn well, fi eisiau sgwrs bach da Carys am I chyflwr hi ar anawsterau mae hi wedi profi.
So pryd nes ti cael y diagnosis? Nes i cael y diagnosis tua 2 flwyddyn yn ôl. Edrych yn ôl, ar ôl cael y triniaeth nawr, dwi'n credu sut oedd i wedi gwneud e. Okay. Cyn i ti cael y diagnosis, sut oedd e'n neud ti dimlo? Frustrated oherwydd ti'n teimlo'n wahanol i pawb arall, ond pan mae pobl yn gofyn sut, mae'r mor galed i dweud wrth pobl sut oedd hi'n teimlo. Nôl pan roeddwn ni yn ysgol, roedd dim llawer o gwybodaeth amdano fe, dim lot o pobl yn siarad amdano fe, so roedd e'n cymryd fwy o amser i pigo fe lan, ac mae'n mwy galed mewn merched hefyd oherwydd roeddwn ni'n masgio fe. Okay, yeah. A so pan oedd dy fam di yn mynd trwy y cancer, a ti ddim yn gwybod mae ADHD oedd ar y pryd, oedd efen yr cyfnod mwyaf anodd? Pan oedd mam yn sal, roeddwn ni'n cael fy misdiagnosed. Bydd y GP yn dweud, it's depression, it's anxiety, it's hormones. A dyna pam oedd mam yn dod yn worried, oherwydd roedd hi'n meddwl, well, she's being treated. Pam mae dim byd yn gweithio, roedd yn really amser galed. Ac hefyd mae mam yn pillar o'r tŷ, mae hi'n... Ife hi yw'r un cryf, hi yw'r un sy'n dela pawb at ei gilydd. Ac gyda hi yn mynd yn sal, roedd fi a dad yn just sort of blind lead in the blind type of thing. Right, newn ni sorto fe i ti, Ca. Wes. Fel bod Carys yn gallu teimlo'n gartrefol yn y lolfa newydd, mae angen iddi benderfynu ar ba liwiau i ddefnyddio. Ond nid jyst addurn gweledol yw lliw mewn stafell. Mae'n gallu cael effaith mawr ar sut ni'n teimlo fyd. Mae hwn fel bod mewn siop losin. Cymaint o liwiau, cymaint o ddewis. Dyfedlus le i ni'n dechrau fan hyn? Dwi'n meddwl peth pwysig pan ydych chi'n defnyddio'r charts yma ydy sylweddoli bod yna lot o wyddoniaeth tu ôl ffordd mwyn rioso'r rhain allan. Os ti'n dewis 2 liw am stafell, mae'r 2 liw yna mynd efo'i gilydd. 2 liw yna, 2 liw yna, 2 liw yna, 2 liw yna. Dyna ffordd i ddewis. Unwaith ti wedi dewis dy brif liw, lle ti wedyn dewis y 4 lliw o gwmpas o, sy'n mynd i wastad mynd efo'i gilydd. OK, so mae ffordd o wneud hwn y ffordd reit a ffordd anghywir, Oes. OK. Os yw rhywbeth yn un ti dweud, na, definitely ddim. Melyn. Melyn, OK. Gyn i gymryd melyn allan. Porffor. Coch. Pink. Ydi. O'r hynna, ben di dy'r ffefryn di? Ie. Oh, exciting. That looks like mae'n edrych yn lles. Dwi'n teimlo fel dwi'n gormeddwl nawr. Ti yn gormeddwl? Ie. Nice. Nice. Ie. Mae hwnna'n gweithio'n dda. Ie? Ie. Really? Isio swydd? Ydyn ni? Dwi'n dod i'r lliw yma, ond mae angen i reoli o i wneud siŵr bod o ddim yn cymryd drosodd. Ti di surprise fi gyda y lliw neddo? Ie, ond just a pop. Mae ddim angen i fi cael ei plaster o'n pob man. OK, ti'n meddwl ti wedi gweithio gyda'r lliw yna? Definitely. So'r camau nesaf, dewis y dodrefn, dewis y lliwiau, goliadau, so wneud y specs sydd i gyd i wneud siŵr bod ni'n gallu cael y job i wneud yn yr amser sgen ni. Dwi'n gwybod bod gen i ddim lot o amser i wneud o, so mae'n rhaid i troi rownd yn gyflym. Cymru be, fi'n actually credu bod ni mewn lle da, ac bod y stafell na i Carys, ni moyn i Gwyn a Andrea fo'n hapus fyd, a nybeth yw'r her. Fi'n teimlo'n positif. Positif iawn. Fi nôl yn Merthyr i weld Carys ac Andrea. Oedd y ti jyst ddim yn gweithio i nhw. Oedd Carys yn moyn rhywle iddi hi hun, ystafell iddi hi hun. Felly, sa'i ti gweld beth sydd wedi cael ei wneud hyd yn hyn, felly mi jyst go mlaen. Helo! Hey. Mae'n edrych yn lyflu, Dyfed. Mae'n edrych lot yn fwy, mae'r ystafell, achos siwr gymryd o stwff mewn yma. Mae'n edrych yn greit. Ydy, mae'r lliw yn edrych yn dda. Dwi'n meddwl, achos bod y dodrefn oedd y sgêl yn anghywir, mae rwan, dydy'r ystafell edrych gymaint yn fwy. So mae hwn yn mynd o fel y canfas i bob peth arall ni'n rhoi fewn ystafell. OK, pam nes ti gytuno gyda'r lliw yma? Un mo'n lliw hyfryd. Ydy. Ond hefyd, dwi'n meddwl, mae'n gymaint o dawel ac yn calming iddi hi pan fydd i'n math. OK, mae hwn yn neis. Mae'r tan di mynd. Ydy, mae'n mynd i edrych yn gret. Unwaith wedi ni roi'r cynwylla falle mewn na, bydd yn edrych yn gret. Beth yw'r to-do list? Rho'r shelf lle tan yma ni, mae eisiau teledu fyny, mae eisiau gorffen rhoi'r coesau falle ar ddodrefn a dod o bob peth i mewn. A dyn mae'r shelfydd yn cael ei orffen ar hyn o bryd.
Da ni'n mynd o cwbl o'i pethau personol hir ar y shelfydd, sydd wedyn rhoi personoliaeth i mewn yma. Right. Ond y blawn hynny mae bob peth yn newydd. So, yeah. Ti dal yn dyla... Dwi dal yn dal pint y dylaw, ddo. union. Felly mae bach fwy o beinto i wneud hyn fi'n cymryd. ie. Right, na di hwnna. Ocê, A gweithio pan byddai'n dod nôl. Ie, Mae bach fwy o dodre mewn yma. Mae'r safle edrych yn gwrdd, ond mae'n just eisiau stwff anno fe nawr. A dim ond y peinto sydd wedi cael ei wneud. Felly, mae amser yn bryn. I ddianc rhag y chaos sy'n digwydd yn y tŷ, fi mewn mas â Carys ac Andrea am dro bach. Mae symud nôl i fyw gyda rhieni yn dod a'i fuddion, ond yn gallu bod bach yn gymleth weithiau fyd. Felly fi eisiau clywed sut mae'r trefiant yma'n gweithio go iawn. Mae nhw'n excited i fod mas nawr, ydyn nhw? Ie. Lot gormod o bobl yn eich tŷ chi ar un o bryd, os e? Sa'n eisiau laf fan hyn? Cwmyneth i o chat bach. O, conno. Ach, sa'n be, fi'n credu bod fe'n rhywbeth mae lot o bobl gallu uniaethu gyda pan mae oedolion yn dod nôl i fyw gyda'i mamau tad nhw. So pan nes ti wneud hwnna, beth oedd y peth mwyaf stressful? Ti'n symud mas ac mae'n teimlo fel ti'n dechrau to, a wedyn ti'n angen dod nôl gartref, a wedyn mae'n fel dechrau to eto, ond ti wedi colli Annibyniaeth ti, Ie, annibyniaeth, ie. Fel mam, gwybod bod hi yn yr ystafell na yn fodlon ar ei gofod ti. Oeddi hwnna mynd i roi rhyw fath o tawelwch meddwl i ti? Ydy, achos ambell waith pan mae Carys yn cael lot o fath o anxiety gyda'r ADHD a mae wedi cael amser prysur falle yn y gwaith. Os dwi'n gwybod bod yna rhywle nais gallu mynd i cwlo lawr, bydde ddim mor pryderus amdani. Ie. Right, ewn ni'n ôl da i weld os maen nhw wedi cwpla? Ie. Excited! Nôl yn y tŷ, mae'r tempo wedi cynyddu ac mae Dyfed a'r tîm yn brysur yn gorffen y gwaith. Ond yn bwysicach fyth, mae'r dodrefn wedi cyrraedd ac mae'r stafell yn edrych fel stafell to. Mae'n disgwyl ti'n bach yn wahanol. Pan ethon ni ar y wac. Da iawn, mae fe'n lyflu dy ti. Ie. Oes dim lot Mae'n edrych yn dda. Mae'n edrych yn gret. Oes dim lot o bethau i wneud nawr. Os efo'r gwynt yn lyflu, mae fyd. Ie, mae gen i fel y room sense sy'n mynd i wneud lle. Dwi'n lot fwy calming. Sy'n mynd i helpu nhw hefyd. Ie. Byddai'n helpu Carys. Ie, yn union. Ie, rhwng goliadau bod peth arall gen i fan hyn fydda'n, ie. Right, mynd ti cwpl o fynydau, right? Oce. Right, cwpl o fynydau i ôl... Nôl y cushions yn mynd i gorffen nhw chydig. Fi'n mynd i'r gegin. Dyn ni bron yna, just angen i ni wneud yr ystafell i dimlo tym bach yn fwy, wel yn fwy Carys. Ladies, mae'r foment fawr wedi cyrraedd. Ni ar fin. Mae mewn i'r stafell newydd. Sut ydych chi'n tymlo? Cyffroes. Ie? Methu aros. Chi'n barod e? Ydyn. Ie? Ie. Right, gyda chi fynd. OK, ladies, mewn â chi. Oh my gosh. Oh, wow. Mae'r dodrefn di-angen wedi gwneud lle i ddodrefn pwrpasol, gan leihau'r clytau gweledol ac agor y gofod lan yn sylweddol. For once, sy'n geired y ti? Gyda lliwiau newydd a gwell defnydd o'r gofod, mae naws yr ystafell wedi newid yn llwyr, gan greu lle llawer mwy cyfforddus i Carys a'r teulu ymlacio. So, beth chi'n meddwl? Lovely. Gorgeous. Ie, dwi'n really hoffi, ie. Ti'n really stop, mae'n siŵr gyda bethau i ddisgwyl yno, Ie, mae pob, just... Mae'n touches bach, chi ddim yn gweld pan chi'n cerdded mewn yn gyntaf, ond wedyn chi'n pigo lan a... Ie, pethau bach. Ie, mae gymaint gyd I weld. pigyn. A mae'r lliwiau, gwmws fel ti eisiau. Ie, perffaith. Good. A ti wedi sylwi beth sy'n draw fel yna? Ie, stefi'r cwn. Sut i'r cwn. Maen nhw'n gallu edrych lawr i'r stryd nawr. So ti'n gallu gweld un o'n eistedd fan hyn, gyda dy ffrindiau di, gyda dy partner di, y cwn eistedd o fanna. Ffilm neu rygbi ar y teledu. Edrych ar Sarra yn gwneud y rygbi. Ie, dwi'n methu aros. Fi gallu gweld yn ei wyneb. Ie, bod hi'n bles. Mae hwnna'n anodd am. Am wneud i ddod y dyfed mewn? Ie. Dyfed ti sy'n neud y gwaith caled i gyd? Mae'n saff i dod mewn. Ydy, mae'n saff i dod mewn. Dyfed, mae'n ffantastig. Sbonia ni'n union beth ti wedi wneud a pam. Wel, dechreuais i hefo'r lliwiau bod ti wedi dewis. Beautiful. Ach, mae'n neud ystafell edrych gymaint yn fwy yn tydi. A dwi'n meddwl bod just cadw'r lle'n syml wedyn efo'r just as cushions a falle just yn pigo fyny'r gwahanol liwiau ti wedi dewis. Dwi'n meddwl yn gweithio'n ofnadwy o dda fan hyn. Oedd y dodrefn yma o blaen yn just
rhy fawr i'r stafell. Rwan mae'r dodrefn wedi cael ei gynhyrchu so bod nhw'n yn y maint cywir, a mae bob peth wedi cael ei osod allan yn iawn. A maen nhw'n dwlu ar y lle tan fyd. A mae'r lle tan di gweithio. Mae hwnna'n edrych yn really drud. Mae'n job yn lyflu. Oedd yn ffortiwn. Mae'r lle tan wedi hollol traws newid y stafell. Oedd y bedd yna o blaen yn rhy fawr. Do'n i'n lwcus pan gymryd yr hen lle tan i ffwrdd, bod gen i'n dal y twll yna. A mae hwnna wedi gwneud y stafell deimlo'n fwy, ond hefyd rhoi fel focal point i'r stafell. A mae'n teimlo yn llonydd iawn mewn Ydi. ydy we, tymod? Ti'n moyn y tawelwch meddwl na. Fi'n teimlo fel bod ti'n mynd i gael mewn fan hyn. Ie, dwi'n cytuno, lyflu. A fi'n dwlu ar y cynwylle hefyd. Mae'r cynwyllau'n gweithio, ond ar ben hynny, byddwch chi'r goliadau tu ôl chi, gewch chi'r app, ti'n gallu wedyn newid y lliwiau ar hynna, a chwarae gwmpas efo gwahanol liwiau, newid yr agwedd y stafell. Dibynnu ar y tymer di, Carys, dibynnu ti eisiau cael. O ti'n sôn bod ti eisiau'r stafell mewn bod yn galon y tŷ. Ti'n credu bod Dyfed wedi creu hwnna i chi? Ie, mae'n perffaith. Diolch yn fawr. Siw mae'n mynd i newid dy fywyd i? Mae'n mynd i newid fy bywyd fi, rhoi rhywle dawel i fi dod i ymlacio. Just rhywle fi'n caru, rhywle nais i mynd. O, mae'r Gwein yn gweud yn cyfan, ydw e? Ydy. Diolch yn fawr i Dyfed. Mae fe wedi gwrando ar beth oedd Carys moyn. Ac lot o weithiau mywyd Carys, mae wedi cael problemau gyda pobl ddim yn gwrando ar beth mae moyn. A fi ambell waith yn gwneud hwnna, achos fi'n trial helpu ddi gormod. O'n i jyst wir yn gweld mewn gwyneb Carys oedd hi'n really yn hoffi so o'n i'n really pleased. Dwi'n really hoffi fed. Mae ddim gormod yn mynd ymlaen. Mae'n just yn really nice, just rhywle ti'n gallu switch off. Mae'r canlyniad yn just, mae'n well na wedi meddwl oedd yn mynd i fi. Dwi'n really hoffi fe. Less is more. Weithio, sy'n angen bob peth. A mae'n anodd i ddechrau o'r dechrau, ond weithio mae angen hynny a cael refresh. Ond dyna beth sy'n gwneud, i gael gwared o byw fo llai. Good, felly popeth yn ei le, sy'n eisiau fwy o dodref mewn me, ni'n ei wneud e, fel ti'n moyn. Alla just un yn neud, OK? Just un munud. Pan mae'n fi teimlad fi'n gwybod beth mae'n mynd i wneud nawr? Carys, gen i anreg bach i ti. Gorau fyr y ffordd! Mae'n cymryd e off straight away. Chwa be, fi credu meithniadau chi'ch doi gwmpo mas am y fywch na. Joiwch, a mae'n job ni wedi gwneud mewn yma. Byddai'n ymateb neis yn dod e. A ni'n meddwl, falle chi a fi, ni'n edrych ar y stafell na, a ni'n meddwl bod fe bach yn wag, sy'n lot o stwff na, sy'n lot o ddodrefn. Ond na beth oedd eisiau ar y prosiect ma, ac am y tro cynta, spel fi'n siŵr, mae yna le yn y tŷ na. A achos hynny, mae Carys yn mynd i fod yn hapus, a achos hynny, mae Gwyn a Andrea yn mynd i fod yn hapus. Felly, ie, diwrnod da.